Khei le ring nai. Mesen lo. Mesen ajoine si itum Karbi Anglong along rita itum puthot Sixth Schedule aron keklem lo. J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Ilitum ta aphu chok ke chok ibo. Ilitum ta ke ta chok ibo. Pula pula pa. Lasi don rap kethek keding atum anta neli Arnam amen ta ram pon pensi horpo bong atum mesen lo. Mesen. Mesen ajoine si itum Karbi Anglong along rita itum puthot Sixth Schedule aron keklem longpo pusi ning thek pon pen neli horpo kedong ingtonkok. Khei chingthur nai, khei chingthur nai puke pubo. Ilongle abang ke chepavir bom te konat along te khei le ring nai puta ke ilitum ke kedo thai do pon te. Ilitum ke bang sakor nokor lo do nai, athema do thai ave pute, methang longle phelang ave pute. Lasi non abang ke ilitum longle phelang ke kecherai ke kenangsot. Sitame non abang ke, non kedobom a-council atum abang ke hang ta klem thekthe. Pen non BJP along kedo atum abang ke alang akilu det si kedo. Ahok BJP along kedo inut a-leader mesen do, thekser keser do. Komatlo lake Longki Phangcho. Longki Phangcho aphan non BJP atum abang phlungphi. Halaso Longki Phangcho ke keklem chepadukdunphi. Hala ke IAS lo hala ta. Hala aphan ke MLA ticket ta pipe, MP ticket ta pipe, MAC ticket ta pipe. Athema asomne abang ke mesen. Longki Phangcho abang ke. Mesen ajoine, thekser reser ajoine si BJP along pen ke phlungphi lo. Lasi BJP along ke Tuliram Ronghang government ke akilu det nang. Hala along ke. An lote dodun theklo. Lasi non akere atum aphan ponpe hoda. Sitame non itum APHLC along abang ke amonit atum abang tungkeng tungkeng tahai, tungkeng tungkung tahai. Sitame APHLC along keklem atum abang ke thekser reser aron atang chini. Keche aso atum nangchongthuidun ne. Lasi nelitum APHLC atum keklem atum kesung abang ruling a-party atum nangpu pulo. Amonit atum ne ke lapu tersi tersa le keklem prunjin prunjin nang nang le pu. Monit ke arje le chelang kali dak ke. Ilitum langdam pute ante pini Mahatma Gandhi ason ke father of nation. Det apotlo. Ante Mahatma Gandhi ke longpen longtrup kalilo, necktie ungjir kalilo. Sitame pini arni det apot man hala ke. La ilitum lang nang. Lasi ilitum abang ke kethe kere a-leader aphansi lang nangji. Karbi arat atum abang ke. Lasi ilitum Karbi Anglong ke kethe kere a-leader along si kiri thekthe. Bala ching chongvaidun thekthe pute non kevangji MAC election sitame ilitum ke non ruling aphan choparem thekthe la. Lasi tangka maha pen iphan nangpanam un-edet nangji. Athema itum aphan nangkepanam un-edet pen itum abhut jor un-edetlo pute ilitum khei ta virdetji. Non BJP government alam neli than kecheng. Central government pen neli nangthanpo, first Narendra Modi keningje pilo, Swiss Bank pen black money vanlapo, India monit aphan anuttin aphan 15 lakh, 15 lakh pipo. Pilo ma pipe. Lapen itum jongsi, BJP atum jongsi Central along cherailo pute, North East along kedo ana Bangladeshi ke potla bandi si kalam nai pu. Inut bak Bangladeshi bang plung thek bang. Plung thek. Lasi dam. Lasi ilitum lo ma non kevangji awal election abang ke ilitum langdun pame si ilitum abhut ipak vet pen ta ilitum chior chopidun thek nai. Kali ili pute pidun thek kala ilitum along ke chior detpo. Ilitum ke longle muilo kechinine Karbi arat atum aphan ilitum kethan nang ke kenangsot. Non Arunachal ason, Mizoram ason, Meghalaya ason, gari ihum apoisa le dam tame nanglitum bisa se pute longle nangjor tha puri dam tha longle. Donoi pu nangpuji ningkan ke mukon ma donoi. Alongle abang patta nangpipe. Lease donoi pu nangpuji. Sitame ilitum Karbi Anglong asonsi truck ihum apoisa bang ta si mama longle jorji pu parok aso vang pute kejor si thi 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 de. Ne longle ta chiri pho jordetpo ti kok puji. Mane ta ne ta hapre si jordetpo puji. Athema longle mo ta chinine. Lahelo alam nangke. Lasi non kevangji ahut abang ke ilitum aphan tangka maha pen nangbe sobji. Sitame tangka maha le kethe kali. Ilitum ke longri longpat si kethe. Khei si kethe. Khei chingthur nangji, longri longpat klar nangji. Ilitum an van Boreng avarsai an ilitum chelong nangji. Lahelo ilitum abangke. Kali le pute itum abangke kivir atovar abangke 1 minute ta nangne. Lasi ahok pen nangkeja abang along pute ahutru ke doveklo abang. Lasi ilitum langdamlo ne, mane, kisuman amonit atum do, Bible, Old Testament, New Testament porhilap ta, Jesus Christ ko mane chinine. Jesus Christ mane, na chinine, lason atum ta. Mahabharat, Ramayan porhi tup ta Ram ko mane, Sita ne ko mane ta chinine, lason atum ta. Lasi alangtum abangke khei aphan, khei aphan pulo he. Setame hala ruling atum kopima ke tingsa lasi klem re. La lo pute longle longpar kachinghon ke avedet lo. Alam abangke. Non UP asonson election, Karbi Anglong pensi poisa kerapdun ko-an lo ne, apoisa dolo. Athema Assam tolo ne kerapdun ta Karbi Anglong poisa ledunlo. Uttarakhand along ta rapdunlo Assam to. Ada ta Karbi Anglong poisa dunlo. Pen by election ahut Assam along by election ta Karbi Anglong poisa dak ta dunlo. Te Karbi Anglong along kopisi non kachingthur kedun. Civil hospital nangbe-edetlo hadak ta Karbi Anglong arat aphan ke. Civil hospital abangke pavedet nang nangtum aphan upgrade lo medical college nangpipo. Lapen ke ladak ekdom 90% ke third grade, fourth grade aphan ke Karbi atum aphan pilappo. Medical Li agangbura atum alangtum nanglitum chingvai sa atumsi nelitum aphan birta nangpilo. Je nelitum setame kedamtang ASDC, Congress lapen BJP along ning chethe pensi alanglitum vote jokdunbomlo, jokdunbomlo, paidunbomlo. Bonsetame alanglitum kethekdun long ateng abangke la non kecharibom arat chari asong atum abang kedamtang ASDC lapen Congress atum pen ta ansose hingno muchot pu alanglitum kethekdun long pen ajoksi alanglitum ning duk chipisi nelitum APHLC along keklem kedam. Je alanglitum non adin akai digital adin akai apotsi alanglitum news along setame theklongbomlo lapen nelitum APHLC atum atok ano along keklem kedam rat atum nangchetodun nangthekdun long ning kangsam pensi alanglitum nelitum aphan nangphasi pini nelitum laso amei along setame alanglitum kepadoponji aphan sesik sedang pen nelitum aphan nangphailo. Aphrang pen langdam pute nelitum ning chethedam athema nelitum MLA election pen nelitum chelangdamlo. Halaso ta nelitum ladak pinang an aphai nelitum APHLC aphan vote nangkejok armu nelitum longpon-iklo. Lapen ako halaso abangke nelitum ladak meeting nangkedo, non ason meeting nangkedo pu ta nelitum avele. Tebonta setame alangtum achar machar pen chot setame ning nangchethedun pen hala an a-vote nangkejokdet abangke nelitum setame alanglitum Rongsali arat aphan chorore un-e. Lasi non abangke alanglitum ako ansose jakong nangpidunlo, lasi nelitum ta ning chethe kedo ladak, non do abangke alanglitum pen ta nangchechakdun, ladak Rongsali along abangke pin kedo-an arat abangke APHLC aphan kejokpetji aphansi alanglitum ta chingvai chingsai bomlo, lapen kevangji MAC setame alangtum pini kechingvai ateng pensi nelitum along nangcherap nangchetodunpo pusi ning nangpathe. Ning arongpiklo pini dak Rongsali Daibor Terang arong Duarbagori APHLC kangdang amei nelitum aphan puthot nangkehang pen nelitum aphan mesen adim aklong nangkechak lapen ongdung armu nelitum kachetong long pen Sixth Schedule alam lapen nelitum Duarbagori APHLC kangdang amei kedo long apot gaonbura sahab lapen dak kachetong armu kadokave atum aphanta neli akiro pilo. Nelitum armu dopik lapen nelitum ning arongpiksi pini Daibor Terang amuluk atum pen nelitum chingki chethan longlo. Piklo athe ladak rong keja, rong asar pen chenglok, alanglitum puthot nelitum aphan ning kethepik abirta nangpidun, lapen dak pini kachetong amuluk atum an sitame nelitum aphan ning kethe abirta si nangpidun. Badu a-government le mobile sitame nanglitum department pen ke kam klem longbom. Lasi non la block aso nang aparhi chot pu abangke kam dore. Pen arnisi sonson, Deihori along sonson alam ki sitame ahokpet abangke Jiten Teron ke sang chonghu veklo. Athema alangtum media along kechipu abangke kepahin asang lapen committee asang pu. ARCS ateng pen pute hadak ke ABC asang van longle. Ration card ateng asang si inut pen lin kep punon, i-one non, idon pen lin ingkoi punon, haso ateng si sang nangloji. Pen committee asang ke belek extra ke. Alangtum chipu abang ke committee asang, lapen kepahin asang. Kosonsi sang kepahin longlo. Kepahin longlo pote lin kep ipin nangji adim abang latum lin pho picholo. Lin ingkoi ipin nangji adim abang latum lin kep picholo. Lasi pahin detlo ante. Ahokpet asang ke pedetlo. Ahokpet asang pahin detji. Pen ako nangtum pulo corona ahut asang si pahin. Komat mane la BJP pe atum pu. Ante nangtum laso asang ta bikong ante mo abang nangchenji ke ante. Laso corona asang ta. Kopilo ante nang laso chiyong nangji dorkar. Ako neliphan arong ang bora tong sedang lo nelong de. Ha, kopi halaso anglong ha, Rongklong Teron arong asor tong sedang lo nelong. Hadak abang ke Jiten Teron te phone lo pu mati. Voter card, PAN card, Aadhaar card kevan tu. Nangtum aphan la isi awa keson am ason amung nangkeronji pusi ke. Hadak kepacho bek ta. Nangtum abang pet tu pura dak abang ke Jiten Teron abang ke. Netum aphan sang nangpi-et. Jiten Teron sang che-olongle pu, putu pusi, ako ladak abang ke kepapu tu to. Hadak rong gaonbura atum neli long abang ke dalam aralo. Halatum nangthan lason lasonsi nangpingthak lo. Lasi lason kechonghu atum aphan abang ke momo ta inglo. Lasi Himanta pulo, komat ma bemasi keklem. জেলত ভাত খাবই লাগিব আৰু খুৱাবই লাগিব। Alangtum pulo. Jail an pacho nai, pacho vek nai. Ante pacho theklo ma. Pacho thekthe. Dorsing Ronghang ason ason aphong aphong, arloso alam ke jail benglo ma, bengbe. Alam abang ke. Lasi non abang ke Assam along ta minister inutvet, Himanta Biswa Sarma inutvet. Lahelo forest minister lo, lahelo medical minister lo, lahelo PWD minister lo, Himanta pima keningje. Lapen ke police inutvet, Anand Mishra inutvet, Anand Mishra go le kipu hotel, na SP gong. Halahai atum kam pi. DIG ko ne do ta kam pipe. DGP ko ne do ta kam pipe. Okol la Anand Mishra inutvet. Abom nang te abom ne. Borsing Timung pu ha Jogla Panda asor aphan ta thengken dam masi abom lo mati. Thang alam ave ki, ali ki ave masi. Lapu e counter ta ave mati. Seta hela ta malo Himanta ka. Pen Karbi Anglong ta Tuliram ave. Tuliram henlo, along tin department along EM ta. Alang achai ne ke malo. Mumin aphan pen Mukund Mahanta, lapen Madhurya Dhekiya Phukan, Pawan Kumar Rai. Labang phli aphan lote Tuliram chai ni. Baki MLA aphan, MLA aphan ke aripak chikir cheklo. Horen Sing Bey aphan ta aripak ta chibikoklo. Lasi Tuliram inutvet si kanle dunde. Alangtum pulo chither nangne, chihap nangne. Ante pi pusi chief ton aphan ke ante. Alang therta velo. Nelitum ta ke kipi register kim pime. Alang kopilo netum suri ingkoi monit nungve ma, nanghevang si nangpri lapji nangplungji. Nang Manipur pen monit pi Karbi Anglong nangdun. Halaso netum case kipi register APHLC pen, tane pen APHLC pen case kipi je. Non Dorsing Ronghang aphan ta case pime, nelitum APHLC pen. Nelitum pipe. Seta me ye Kathar abang ke direct le kipu ta kali, muthe thero son dan ba kanglong nangne pu pu yone se case kipi jutje pleng pleng jeng so jeng ni protest. Labang ke Karbi akhei aphan kachinghon ave pu dak ke angthek mangklang dak. Lasi neli lam ta ningje-olo, athema neli lam nangthang re pule nang.